Mreḥba yes-wen. Sslam n Ṛebbi ad yili ɣef yal yiwen, yal yiwet, anida ma tellam. Nessaram s leɛnaya n Sidi Ṛebbi d akken bxir i tellam, wid ɛzizen fell-awen daɣen bxir i llan. Donc, nerza-d ar ɣur-wen s tedwilt umi neqqar lqahwa n Dda Qasi neɣ lqahwa n talwit. D tadwilt anida nesqerdic wagar-aneɣ, nettseyyi wa ad yelmed ɣer wagi, i wakken ayen nelmed akken ma nella, ad t-nesɛeddi daɣen i wiyaḍnin yeḥwaǧen. D amkan i d aɣ-yefka gma-tneɣ Sufyan, ad k-nini tanemmirt-inek, k-ibarek Ṛebbi, u k-issiweḍ Ṛebbi ɣer lebɣi n wul-ik. Ad nɛeddi ar sin inebgawen ɛzizen, ad sen-nini azul fell-awen. Azul a Racid. Azul a Racid. Mreḥba yes-wen ar tedwilt-nwen ula d kenwi, tadwilt n lqahwa n Dda Qasi. Deg ussan-agi ncerk-d, nettawi-d ayen yeɛnan timezgida, amek i tettidir tmezgida, d acu i d timezgida, acḥal n tedwilin i nexdem. Akken nennum di tedwilin-agi, uqbel ad nɛeddi ɣer tin i d-nhegga, ad s-nmudd asawaḍ i Dda Muḥend akked Ɣilas, ad s-nsuter ad nwali d acu i ɣ-d-heggan akkagi d ccna i lmend lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Azul a Racid, azul fell-awen, azul wid yettwalin lkamira. Ccna n wass-agi yeqqar-d: "S lferḥ ad nerfed asefru." Amin. Amin. S lferḥ nrefd asefru, ad neḥmed isem-ik a Ṛebbi. S imenduyar necnu, ad neḍmeɛ ar ɣur-k ad nali. S lferḥ nrefd asefru, ad neḥmed isem-ik a Ṛebbi. S imenduyar necnu, neḍmeɛ ar ɣur-k ad nali. Ay agellid ameqqran, acḥal i yeɛziz yisem-ik. Txelqeḍ lqaɛa d igenwan, d imednuben terniḍ ddem-ik. Ay agellid ameqqran, acḥal i yeɛziz yisem-ik. Txelqeḍ lqaɛa d igenwan, d imednuben terniḍ ddem-ik. Nekk ulac win yellan, nebɣa neddu di lebɣi-k. Temliḍ-aɣ akk iberdan, a wi ɛzizen deg wawal-ik. S lferḥ nrefd asefru, ad neḥmed isem-ik a Ṛebbi. S imenduyar ad necnu, neḍmeɛ ar ɣur-k ad nali. Acḥal i neddu ur nefriẓ, netthummu am iderɣalen. Wwin-aɣ wid ur nekriz, i tafat-ik medlen-aɣ allen. Acḥal i neddu ur nefriẓ, netthummu am iderɣalen. Wwin-aɣ wid ur nekriz, i tafat-ik medlen-aɣ allen. Imi ɣer ɣur-k neɛziz, selfeɣ a win ɛlayen. Imi ɣer ɣur-k neɛziz, selfeɣ a win ɛlayen. S lferḥ nrefd asefru, ad neḥmed isem-ik a Ṛebbi. S imenduyar necnu, neḍmeɛ ar ɣur-k ad nali. Ad k-neḥmed wa k-ncekkeṛ, imi ɣ-d-tefkiḍ amsellek. Ay ɛziz isem-ik meqqer, yal ass ad yettubarek. Ad k-nḥemd wa k-ncekkeṛ, imi ɣ-d-tefkiḍ amsellek. Ay ɛziz isem-ik meqqer, yal ass ad yettubarek. Tessufɣeḍ-aɣ-id si cceṛ, ur d-aɣ-d-tenniḍ ulamek. Tessufɣeḍ-aɣ-id si cceṛ, ur d-aɣ-d-tenniḍ ulamek. S lferḥ nreffed asefru, ad nḥemd isem-ik a Ṛebbi. Si menduyar ad necnu, neḍmeɛ ar ɣur-k ad nali. S lferḥ nreffed asefru, ad nḥemd isem-ik a Ṛebbi. Si menduyar ad necnu, neḍmeɛ ar ɣur-k ad nali. Neḍmeɛ ar ɣur-k ad nali. Amin. Amin. Tanemmirt. S lferḥ i nerfed asefru, neḥmed isem n Ṛebbi anida ma yella, axaṭer ḥala netta kan i yuklalen akken d-neqqar di mkul taswiɛt, leḥmadi d ccan d lɛaz si lǧil ɣer lǧil i lebda. Donc ad nuɣal s inebgawen-nneɣ. Ass-a, twalam di tedwilin iɛeddan akkagi, neɣ akken tennumem kenwi i d-iteddun yid-neɣ, neḥka-d, nesqerdec-d ɣef tmezgida, kra n tneqqiḍin akkenni. Ass-a ad nkemmel deg wannect-nni, mais bɣiɣ, enfin, bɣiɣ nemsefham, bien sûr, ad d-ncerket ɣef wayen yeɛnan, llant kra n leɛmayel neɣ lecɣal akken i ttwaxdamen di tmezgida. Tura wid yumnen ẓran-ten, mais yezmer ad yili wid ur numin ara, ur ten-ẓrin ara. Aɣḍas, par exemple, deg waman. D-nebdu seg waɣḍas deg waman. D acu i d aɣḍas deg waman, a Lyas? Tanemmirt a Racid ɣef usteqsi-agi-inek. Aɣḍas deg waman, lmeɛna-s, s kra n win yumnen s Sidna Ɛisa, yettusawel-d i wakken ad yeɣḍes deg waman. Acu lmeɛna n uɣḍas-agi deg waman? Aɣḍas-agi deg waman yettak ccbiha ar win ara, ma yekcem akken deg waman, am akken yeǧǧa yakk ayen yakk, les péchés-ines neɣ ddnubat-is ar deffir, yekcem deg waman, ilul-d d ajdid. D wagi i d lmeɛna-s. Umeɛna, ur ttɛeṭṭileɣ ara ad d-uɣaleɣ ɣer un passage anda i d-yessefham mliḥ wawal-agi, ad t-id-naf di tebrat n 1 Pierre 3:21. Ur ẓriɣ ara est-ce que mbeɛd ad t-id-teɣreḍ s teqbaylit. Oui, oui. 1 Pierre 3:21. 1 Pierre 3:21, anda i k-yenna, yenna-ak, cette eau était une figure du baptême qui n'est pas la purification des souillures du corps, mais l'engagement d'une bonne conscience envers Dieu et qui maintenant vous sauve, vous aussi, par la résurrection en Jésus-Christ, de Jésus-Christ. Donc, ẓer ma tufiḍ-t-id? Bon, oui. Aman-agi d lemtel n waɣḍas i ken-ittselliken ass-a ula d kenwi. Aɣḍas-agi n waman mačči d ayen yessizdigen tafekka n umdan, lameɛna yettbeggin-d belli nefka tudert-nneɣ i Yillu s wul yeṣfan. Donc, lmeɛna-s dagi, ma tɣeḍseḍ deg waman, mačči d iɣsan-ik ara tessirdeḍ daxel n waman-nni. Yenna-yak-t-id, non, c'est pas la purification des souillures. Oui. Yenna-yak lumeɛna, c'est un engagement de bonne conscience. Lumeɛna, s waɣḍas-nni ad tbeggneḍ iman-ik belli tqebleḍ awal n Sidi Ṛebbi, tqebleḍ ad telḥuḍ akked Sidna Ɛisa, yakk ddunit-ik merra. Ad t-id-tbeggneḍ, ad t-id-tbeggneḍ publiquement. Voilà, ilaq ad yili lbatam-agi, mačči ad tkecmeḍ daxel la salle de bain-inek, di la baignoire weḥd-k, ad s-tiniḍ baptisé. Axaṭer s kra n win d tin yettuɣeḍsen di Tira Iqedsen, ixdem-it d'une manière publique. Ɛinani. Ɛinani. Ad neṭṭef l'exemple, l'eunuque éthiopien, yiwen akken wergaz i d-yusan si tmurt n l'Éthiopie, ad iɛbed Ṛebbi di temdint n Yurucalim. Iɛbed-it, yuɣal-d, yeqqar taktabt n Nnbi Icɛaya, yusa-d ɣur-s Filip, iḥka-yas, yessefhem-as d acu lmeɛna n wawal-nni, yufa-d iman-is wergaz-nni belli yettuqenneɛ s Sidna Ɛisa. Iqbel Sidna Ɛisa, iqbel-it, iqenneɛ-it. Umbeɛd, awal-nni, qqareɣ-d awal n Sidi Ṛebbi, le texte nous dit, yenna-yak, akken kan i yufa tamduct n waman, l'eunuque-nni yenna-yas i Filip, ɣḍes-iyi, axaṭer qebleɣ Sidna Ɛisa. D akka ad d-iban belli s kra n win yumnen Sidna Ɛisa, ilaq ad yettwaɣḍes. Ayagi yura-d ladɣa di tektabt n Lecɣal, ixef wis 18, taseddart tis 8, anda i k-yenna, par exemple, Crispus, le chef de la synagogue, yumen s Sidna Ɛisa, luk d twacult-is. Aṭas Ikurintiyen i yeslan daɣen i Bulus umnen, dinna, mi umnen, ttwaɣeḍsen. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli s kra n win yumnen, ilaq yettusawel-d fell-as i wakken ad iɣḍes deg waman. Skud tettunefk-as teswat, ilaq ad Skud tettunefk-as teswat, ilaq ara ad yeqqim yumen, ad s-yini ad ttwaɣeḍseɣ di 20 sna neɣ di 30 sna. Ilaq ara ad yili leɛḍil akka meqqren, ilaq, umeɛna daɣen-nni, ilaq ara ad ɣ-iffeɣ leɛqel akken ad nettwaɣḍes ma ur newjid ara. Xaṭer nniɣ-t-id di tazwara, c'est un engagement de bonne conscience. Leqrar ad tḍefreḍ Lmasiḥ s mkul ixemmimen-ik. Voilà, xaṭer bɣiɣ daɣen ad d-iniɣ yiwet tneqqiṭ yesɛan azal meqqren, belli mačči d aɣḍas akka ad k-iselken, mačči d wakini ad d-yefken tudert n dayem. Xaṭer balak aṭas i k-yeqqaren ma ur ttwaɣeḍseɣ ara, ur ttwaselkeɣ ara. Kečč mi teccek ad k-yini ur yettusellek ara, parce que ur yettwaɣḍes ara. Mumkin ad d-neddem lemtel n unak-nni, unak-nni, le brigand, le brigand yettwaṣelben ar tama n Sidna Ɛisa. Amakar-nni. Yenna-yas i Sidna Ɛisa, mmekti-yi-d asmi ad d-tuɣaleḍ di tgelda-inek. Yenna-yas Sidna Ɛisa, ass-agi aql-ik yid-i di lǧennet. Winna yesɛa lweqt ad iṣubb si la croix wakken ad iɣḍes. Umeɛna d liman-ines i t-iselken. Acḥal d tikkal Sidna Ɛisa yeqqar-ak, d liman-ik i k-iselken, mačči d aɣḍas, mačči f wayakini, aṭas n tmezgidat i yettaddamen leqrar i wakken ad slemdent i wigad yebɣan ad ttuɣeḍsen, ad fkent des cours de baptême, si j'ose le dire, i wakken ad sfehment i wigad, i watmaten d tiyessetmatin, d acu lmeɛna n le baptême. D aya akk i d-nniɣ, voilà, donc d lweqt akk ad tsad. Nessaweḍ ar ɣur-k, gma Brahim. Acu ara tkemmleḍ? Tanemmirt. Acu ara k-iniɣ, aɣḍas-agi deg waman, bɣiɣ ad d-iniɣ déjà que c'est une occasion i wakken ad nettwakkes, teẓriḍ, lɛibad, llan xilla lɛibad yettsetḥin di ddunit. Dagi déjà mi ara truḥeḍ, akka dina, publiquement, hein, donc truḥeḍ ad tettwaɣeḍseḍ, wakken ad k-id-walin merra medden. Leḥya-agi déjà tekkes seg wul-ik, axaṭer Sidi Ṛebbi yettefka-yaɣ-d tazmert-agi i wakken leḥya-agi ad tt-nekkes. Tma leḥya ara nekkes i wakken ad nesɛa tazmert i wakken ad nehḍer mebla tugdi ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, ɣef umsellek i d-nemlal. Ad d-rnuɣ ɣer tagini, ur ttsetḥiɣ ara s Lmasiḥ, xaṭer Lmasiḥ iqqar-ak, yal yiwen ara yessetḥin s yisem-iw di ddunit-agi, ula d nekkini ad setḥiɣ s-yes di tegnawt. S le baptême daɣen, s-yes ara d-iniɣ i medden merra, umneɣ s Sidi Ṛebbi. Umneɣ s ddunit-agi tajdiṭ ay ibeddlen. Lyas yenna-d, mačči d aman ara yessizdigen iɣsan n bnadem. Tma, c'est pas une eau magique, hein. Amek akken ad d-teddmeḍ ciṭuḥ n waman, ad terreḍ lḥaǧa deg-s, ad d-yeffeɣ lḥaǧa nniḍen. Xaṭi. C'est un symbole. Amek i s-qqaren s teqbaylit, c'est juste symbolique, en fait. I wakken D lfeɛl n liman, amek voilà. D lfeɛl n liman. I wakken, tma, lxedma-agi ara nexdem, ad nettruḥ ad nettwaɣḍes, neqbel s liman akken. Neqbel i wakken ad nɛeddi. Nekkini bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ar tazwara di lɛahd aqdim, lbaṭim-agi. Nettwali, donc, yehḍer-d ɣef 1 Pierre 3, là, nekkini ad ruḥeɣ juste taseddart-nni tamezwarut. Tenniḍ-d 21, akka ad d-uɣaleɣ ar 20, anda d-yenna Sidna Nuḥ, s le déluge-nni Sidna Nuḥ. Zemreɣ ad d-rnuɣ, voilà, c'est une préfiguration, tout à fait. Même 1 Corinthiens 10:2, anda iqqar-ak, même At Isṛayil ttwaɣeḍsen deg waman akken i zegren lebḥer. C'est juste une image, hein. Imi ass-agi-nni, aɣḍas deg waman-agi, inna-yi-d Lyas, mačči axaṭer ad ttwaɣeḍseɣ, ad ttwaselkeɣ s uɣḍas-nni. Ilaq ad nɛeddi s uɣḍas-agi. Ayɣer? Axaṭer même Sidna Ɛisa iɛedda-d seg ttwaɣḍas-agi uqbel ad yebdu, yeɛni, ttebcira lxir. Neẓra Yuḥenna i t-ixelṣen, Yuḥenna mu d-ifka Ṛebbi c'est cette mission, qqaren, i wakken ad ixelṣ lɛibad. Ayɣer ad ten-ixelṣ? I wakken d tazwara i ubrid n Sidi Ṛebbi. Préparer le chemin, ad iheggi. Tout simplement. Donc, ass-agi-nni, voilà. Donc, ilaq ad nleḥḥu s ttawil ɣef widak urɛad, yeɛni, yettwaɣeḍsen. Ilaq ad as-tiniḍ, Faut pas les brusquer. Ah, tettwaɣeḍseḍ ara keččini. Donc, qu'est-ce que, même avec le geste, Je pense, yenna-t-id Lyas i k-iqqar, voilà. Ilaq ma yettwaɣḍes yiwen, ilaq ara ad t-ixdem kan akkagi s tuffɣa n leɛqel, c'est-à-dire mebla ma yettaqenneɛ. Bɣiɣ ad nɛeddi ar tneqqiḍt-nni n daɛni si lexwayeǧ-agi i nxeddem di l'église. Ad d-kemmleɣ kan, ma yella tsemḥem-iyi, taneqqiḍt ɣef uɣḍas-agi deg waman, Bulus icebba-t, ini-ak am akken ad ttwaɣḍseɣ, c'est-à-dire ad mmteɣ akked Lmasiḥ, c'est-à-dire ad kecmeɣ di lmut n Lmasiḥ, ma ttwaɣḍseɣ akken deg waman, u ad d-ḥyuɣ, c'est-à-dire ad d-ḥyuɣ akked-s. D ajdid. Ad uɣaleɣ d ajdid, c'est-à-dire aman, ma ttmettilen, ṣṣeḥ ttmettilen tudert et tout, mais ma nmuqel daɣen nniḍen di lmut n Lmasiḥ, c'est-à-dire ad tqebleḍ l'engagement-nni, ad tḍefreḍ Lmasiḥ, akken qqaren ad telḥuḍ ar zdat ar deffir tuɣal-tin ulac. Yenna-yak, win yebɣan ad yeddu akked-i, ad ibibb amidag-is, ad yeḍfer. C'est clair, ulac, yenna-t, tella ṛṛeḥma et tout, nenna-d akkenni aɣḍas deg waman ur yettsellik ara, d ṛṛeḥma Ṛebbi i iselken. Imdanen akk ḍenben, xḍan i lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, kina wala Ṛebbi. Pour ça Sidi Ṛebbi yefka-d d Lmasiḥ, d isem n Lmasiḥ, ma ad t-yeqbel umdan di tudert-ines, i yettselliken. Bɣiɣ kan ad sen-nerr tiɣri daɣen i wid ur sen-tettunefk ara teswiɛt ad ttuɣeḍsen. Il faut pas ad yekcem deg winnat, ad yettlummu deg yiman-is, ad s-yini. Parce que llan, neẓra-ten, llan ahat wiyaḍ ur neẓra ara, mais llan ur zmiren ara, ur sen-tettunefk ara teswiɛt ad ttuɣeḍsen, ad sen-nini, ṣebret kan, ṣṣber d aḥbib n Ṛebbi, akken neqqar s teqbaylit. Donc, ṣebret kan taswiɛt, Ṛebbi ad d-tas. Ad nɛeddi ɣer yiwen n lfeɛl akken akked tneqqiḍt nniḍen, d wumi neqqar tiremt n usmekti. Tiremt n usmekti, Lyas, lukan ad k-id-steqsiɣ, d acu i d tiremt n usmekti-agi? Alors, tiremt n usmekti neɣ la Sainte Cène, Sidna Ɛisa i tt-isbedden ɛla kulli ḥal. Asmi i yeqqim di tɣurfet ɛlayen akked iqeddacen-is, bac kan ad xedmen tameɣra n tfaska, dinna i d-yeddem Sidna Ɛisa, yeddem-d sin isufar, wala tameɣra n tfaska, tella d lmakla, anda yella deg-s ccrab, les herbes amères, c'est-à-dire, leḥcawec imerẓuga. Imerẓuga, aɣrum mebla iɣes n temtunt, voilà, d waki lmakla-nsen, bac ad d-mmektin agdud n At Isṛayil asmi d-ffɣen si tmurt n Maṣer, ur ten-isuɛed ara lḥal i wakken ad xedmen un bon repas, neɣ lmakla yelhan bac ad yeffeɣ-iten-id leɛqel. Donc, Sidna Ɛisa yeddem-d sin isufar si lɛid n tfaska-yaki, si lmakla n lɛid n tfaska-yaki, yeddem-d aɣrum-nni, aɣrum mebla iɣes n temtunt, akked ccrab-nni. Yenna-yak, aɣrum-agi yettmettil lǧetta-inu i fkiɣ fell-awen. Ccrab-agi-nni, neɣ aman-agi n tẓurin, voilà, yettmettil idammen-iw i yemmaren fell-awen, i wakken ad tidirem. Donc, yefka-ten-id d lemtul, neɣ c'est des symboles, am wakken, yenna-yak, am wakken-nni, mkul mi ara temlilem, ma d-yenna ara mkul mi ara temlilem, mais xedmet ayaki, i wakken ad d-temmektim, d asmekti, ad d-temmektim asmi i fkiɣ tudert-iw fell-awen. Mais il y a pas d'acte magique daxel-nni, ad s-tiniḍ win ara t-yeččen ad yeḥlu, non. Yenna-yak ad teččem bac kan ad d-tesmektim. Donc, annect-agi-nni yeǧǧa d lemɛahda tajdiṭ i ɣ-icerken akked Sidna Ɛisa s liman. Ayaki bɣiɣ ad d-iniɣ belli llan kra akinin, ma ilaq ad nsew ccrab neɣ ad nsew aman n tẓurin. Llant kra n tmezgidat, ladɣa ugad yellan zik ttessen ccrab, ɣlin di ccrab, meqqaren alcoolique. Ur ḥemmlen ara ma asen-d-tesmektiḍ akka, asen-d-tefkeḍ ccrab-nni. Llant kra n tmura daɣen-nni, par exemple, di tmura ur ssinent ara akk wacu d ccrab akk. Am tmurt n Lifriqya, non. Bon, lmeɛna, il faut toujours garder la symbolique. Tzemreḍ ad tbeddleḍ ccrab-nni s uyefki, neɣ s lqahwa, mi ilaq ad yeqqim d aman n tẓurin. Axaṭer, Swa ad iqqim jus de raisin, akken qqaren n lfakya-nni, swa ad yili jus n baḍil, neɣ swa ad yili d aman n ccrab. Umeɛna ilaq ara seg, xas akken ulac-it di tmurt-nni neɣ deg ugdud-nni, ad ddmeḍ asafar nniḍen. Ilaq ara. Bɣiɣ ad d-iniɣ tikkelt nniḍen belli yiwen lḥaǧa daɣen yesɛan azal ameqqran, c'est que la Cène-agi setten-t daɣen di l'église. Di l'église nxeddem, mačči yiwen deg uxxam-is, di sin yid-sen, ad ddmen taqerɛet ad tt-swen, ad k-inin nexdem la Sainte Cène. Voilà, d ayagi. Donc, c'est-à-dire, tebɣiḍ ad d-tiniḍ, ma yili unejmaɛ. Unejmaɛ, unejmaɛ, de la tajmaɛt n watmaten, xaṭer yezmer même ad naf des fois des groupes, tafeḍ ur ad iwḍen d l'église et tout, c'est un groupe akkenni. Donc, nejmaɛen, je pense que zemren ad xedmen. Zemren, mais avec beaucoup de, avec beaucoup de précautions. Ah oui. Bien sûr, avec beaucoup de précautions. Avec de bonnes intentions, disponibilité de cœur. Bien sûr. Gma Brahim, brièvement. Ouais, toujours, toujours, hein. Tettakeḍ lweqt. Tettakeḍ Ilyas aṭas i Ilyas xilla, bzaf. Akid ssexdem abrid wayeḍ. Non, ulac uɣilif. Ayen i d-yenna Ilyas, le plus important, d awal ifazen, d awal ifazen. Bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ la Cène, le mot Cène, il vient quand même du mot latin cena, ayen i neǧǧa ass-agi même di tmurt n Ṭelyan neɣ Spenyul, ma d-nini cena, c'est le souper. C'est le souper du soir, hein. Pour ça, on dit, même le dictionnaire en espagnol aussi, hein. Voilà. Cena, c'est le dîner. Ouais, espagnol et l'italien, ils ont gardé. Ouais. Donc, même un dictionnaire en français, ma neldi d acu-t, xedmen-ak-d, tu mets la Sainte Cène, il va dire repas du Seigneur. Repas du Seigneur. C'est magnifique quand même de voir ça, hein. Smeḥ-iyi. Acu ara k-iniɣ? Donc, wagi, Sidna Ɛisa, c'est, akken i t-id-yenna Lyas, c'est un symbole, hein, c'est un symbole, hein, c'est un symbole, donc, ur ttuɣaleɣ ara, sɛiɣ aṭas n lweqt ad d-uɣaleɣ ar asmi akken, yeɛni, i d-yeffeɣ wat Isṛayil si Maṣer, hein, ass-nni, ad nini, c'est l'agneau parfait, une préfiguration du Christ aussi, hein. Moi, j'aime bien voir toutes ces préfigurations, Sidna Ɛisa. Mais dagi, c'est un symbole. I wakken ad d-nesmekti, hein, ajmuɛ-agi, avec précaution akka t-id-tennam, ad d-nesmekti belli aɣrum-nni ara nečč n wagar-aneɣ, ncehhed-d seg wul, ncehhed-d s liman, s liman meqqren, belli Sidna Ɛisa d netta i yefkan asfel i medden merra. Yettma aɣrum-nni ara nečč, ad d-nesmekti belli Sidna Ɛisa ifka iman-is d asfel i wakken ass-agi yal yiwen ad yamen s yisem n Sidna Ɛisa, ad yesɛu tudert n dayem. Aman-nni n tẓurin, aman-nni n tẓurin, nekkni di l'église-nneɣ, c'est du jus de raisin qu'on met, hein. C'est du jus de raisin. La Bretagne. Ouais, ça veut rien dire, hein. Non, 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 il faut pas polémiquer, hein. Non, c'est juste, voilà, c'est pour respecter les gens qui reviennent de loin quand même par rapport à l'alcool et tout. Mais ça reste un symbole. Ça reste un symbole, hein. Ça reste un symbole. Ça veut pas dire que, ah, parce que le jus de raisin, c'est quoi ? Il représente quoi ? Hein, le jus de raisin, qui est le vin ou le jus de raisin, c'est la symbolique du sang de Jésus aussi, hein. D idammen n Lmasiḥ i yuzzlen ɣef ṣṣalib, i wakken a ɣ-ttizdigen, i wakken idammen-nni a ɣ-yerren ass-agi, axaṭer lɛebd yedneb, i ṣṣbeḥ mi ara d-nekker, alamma d tameddit mi ara neṭṭes, aql-aɣ di ddnubat, hein. Donc, voilà, c'est juste, c'est symbolique, i bɣiɣ ara d-iniɣ. Amek ara nexdem, yeɛni, tiɣremt n usmekti-agi, s tefransist qqaren, il faut s'examiner quand même. C'est ça. Il faut s'examiner. Hein ? Ma yella sɛiɣ, yeɛni, des problèmes akked waytma d yessetma, est-ce que je suis digne ? Bon, il y a que le Seigneur qui est digne, hein. Oui. Est-ce que sɛiɣ droit, oui, oui. Hein ? Ça, on est partagé, je crois. Là-dessus, on est partagé. Je peux conclure avec ça. Ouais, ouais. Ad kemmleɣ, ad kemmleɣ, ad kfuɣ dayen. Voilà, donc, s'examiner, donc, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, xaṭer ussan iɛeddan, yiwen n gma-tneɣ iqqar-d, melmi ara nexdem la Sainte Cène-agi, tiɣremt-agi n usmekti. Qbel, di tlemmast, mbeɛd. Ouais. Nekk bɣiɣ ad d-iniɣ, qbel, iwɛer ciṭuḥ lḥal, axaṭer qbel, lɛibad ur d-usan ara merra ar tmezgida. Donc, ad ten-yerǧu bnadem ar d-ilin akk. Voilà. Donc, di tlemmast neɣ ar mbeɛd, wagi, peu importe. Peu importe. Après, il faut juste se mettre d'accord entre frères et sœurs. Mais le principe, c'est que la Sainte Cène... C'est-à-dire, c'est très important, c'est un point, je pense, nemsefham fell-as. Tenniḍ-d le temps, c'est-à-dire, meqbel. Mais lukan, par exemple, aql-aɣ kan la dagi tura kagi, ad nini la di 10, di 15, nemsefham deg unejmaɛ, nnejmaɛ ɣef 10 n ṣṣbeḥ, ɣef 10 newweḍ-d akk. On est tous là. Ouais. Nezmer ad tt-nawi, nezmer ad tt-nebdu. Ouais, si nous sommes tous là. Parfait. Donc, la raison, ssebba, c'est que d tamerǧiwt n lɣaci. Ouais, juste, il faut pas priver quelqu'un de cette, Oui, c'est ça, c'est ça. Parce que là, faut pas priver quelqu'un. Tout à fait. C'est pour ça, tenniḍ-d awal, tennam-d awal, je pense qu'il faut vraiment être conscient de cela. Ilaq-aɣ ad nerẓen deg wannect-agi. Et yella uselmed lqay deg winnat, juste nekkni nebɣa ad d-nefk amek nettwali, surtout i wid ur numin ara, hein. Un aperçu. Voilà, puis bonus-inek, kul yiwen ad yegzami iman-is, kul yiwen ad yesteqsi iman-is, ad testeqsiḍ zdat Rebbi, et puis c'est l'occasion aussi de se repentir, c'est l'occasion amdan ad yessefqed iman-is, ad iwali iman-is. Donc, nessaram d akken, akka ad necrek akkagi, d l'occasion, i keččini daɣen, neɣ kemmini, wakken ad tesneqdeḍ iman-ik, neɣ akka, akken ssenqadeɣ iman-iw, kul yiwen ad yessenqed iman-is. Ad nuɣal ar Sidi Rebbi ma yella nebɛed fell-as. Taẓallit-nneɣ daɣen, d akken ayen akka ad d-necrek akkagi ad yili d ssebba n lbaraka, d ssebba n lḥellu, d ssebba n l'encouragement. Ar tedwilt ad d-teddun s leɛnaya n Sidi Rebbi, ad s-nefk asawaḍ i gma-tneɣ Nunur. Ad nwali acu akka ɣ-d-ihegga akkagi, pour finaliser avec. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, Racid, tanemmirt-nwen. Azul fell-awen, azul wid i ɣ-d-ittwalin, yal amkan deg ddunit. Ccna-yi, qqareɣ-as D Yasuɛ i d-ddiɣ. Amin. Yasuɛ, fell-ak ttɣenniɣ, Yasuɛ, anda bɣuɣ iliɣ. Yasuɛ, fell-ak ttɣenniɣ, Yasuɛ, anda bɣuɣ iliɣ. Cfiɣ ansi d-kkiɣ, cfiɣ ansi d-usiɣ, yak yid-k ay d-ddiɣ, d lmuḥal ad ttuɣ. Cfiɣ ansi d-usiɣ, cfiɣ ansi d-kkiɣ, yak yid-k ay d-ddiɣ, d lmuḥal ad ttuɣ. Yasuɛ, i kečč kan leḥmadi, Yasuɛ, kečč i kan i d Sidi-w. Yasuɛ, i kečč kan leḥmadi, Yasuɛ, kečč i kan i d Sidi-w. Ayen akken merra cniɣ, snitra-w mazal ad ɣenniɣ, i leǧnas merra ad iniɣ, Yasuɛ d tawwurt igenni. Ayen akken merra cniɣ, snitra-w mazal ad ɣenniɣ, i leǧnas merra ad iniɣ, d tawwurt igenni d Yasuɛ kan. Yasuɛ, fell-ak ttɣenniɣ, Yasuɛ, anda bɣuɣ iliɣ. Yasuɛ, fell-ak ttɣenniɣ, Yasuɛ, anda bɣuɣ iliɣ. I lebda ad ḥemdeɣ isem-ik, iles-iw icennu tayri-k, ad becreɣ ɣef wawal-ik, snitra-w ad ɣenniɣ. I lebda ad ḥemdeɣ isem-ik, iles-iw icennu tayri-k, ad becreɣ ɣef wawal-ik, snitra-w fell-ak ad ɣenniɣ. Amin. Merci.